content. Il est full content. C'est quoi ton numéro, toi? C'est un inconnu. Numéro 1, il se fait avoir un autre en plus. Ah ben non, c'est parti. Ouais, mais il fait pas ça. Ah oui, en arrière, quand ça fait en vacances. Il est pas là. Il est pas là. Ok, c'est un intrus, toi. C'est un écran. C'est un invité mystère. Est-ce qu'on est prêt pour la 5e course de la journée? C'est parti! On touche au mur. Et bing bang. Bonne chance, les boys. Ça doit poigner dans le temps. Hey, as-tu pas constat bien? C'est terminé? C'est là, ok, c'est bon. Il y a une élimination, c'est ça? Oui, disqualification, porte sur place, j'imagine. C'est reparti! Le numéro 22, le Zéro Drapeau. Alors, on est rentré. Ah ouais, laisse monter tranquillement. Oh, ils sont tous poignés dans un jeu, là. J'en ai que Julien, tu as-tu montré que vous avez lancé les rôles de chauffeur? Oui, c'est ça. Il a fait pareil. Ça va bien aller, mon numéro 1? Est-ce que tu vas donner des bonnes? Hey, les filles, on encourage la 5e la course, Jérémy, solidarité féminine. Ah, mais moi, peux-tu t'encourager aussi? Je suis pas le temps. Ah ouais. Dominique Fontaine, c'est ça? Oui. Encore en piste.
C'est la première fois que je vois ça. Ça devait m'expliquer. Ah, elle est vraiment folie. Y a-t-il un trophée pour les clients de semaine, pour les clients de Saint-Bourg? Ah, peut-être. On pourrait réinventer ça. Un trophée pour meilleur champion, chaque semaine. François le vieux breton, là, c'est pas mal, là, c'est pas cool. Ah ouais, ça, c'est ça. Merci, ça va. Merci pour le numéro 88 de Michel. Ah, notre ami Michel. Ouais. Tout grand-chose de 5 ans non plus, là. Alors, je fais le courant dans les cadres que vous pouvez vous inscrire pour l'équipage. Oh! Deux, ça. Sébastien Camiret. Le numéro 18 de Cartier. Le numéro 2 de Juliette. Et le 60. C'est bien là qui va voir bien. Check ça. Il y a un petit aussi, là. Attention, le numéro de la Cerveille. Ok, ah, la pureté du mental. Tout est dans les yeux, tout est dans le regard. Ça passe, ça passe. Un petit peu en arrière qui s'en va. Oh! Il reste le numéro 3, X de Steve Gagnon également. Regarde Cartier qui est vraiment actif. Un jet d'oxymé en point. Mais là, lui, tantôt. Ouais. Deuxième participation. Et si vous avez un favori, c'est le temps de l'encourager, tout le monde, là, comment? C'est un favori, toi? Tu sais, je vais prendre la seule. Plus, mais c'est plus, c'est pas des favori. Fait que c'est 2 points l'autre fois. Non, non, peut-être toi aussi, là, mon frère. Alors, je vais y aller pour Sébastien. C'est Carl qui va conduire, c'est pas. Ah ouais? On les voit nous dans le Ils sont combatifs, un petit peu.
pas le droit de débarquer pour pousser, là. Les roues tournent dans le bord, dans le parent. Ah ouais, les problèmes vont passer par là, on va avancer la roue. Bonne chance, les quatre. Je sais pas, à ce qu'il y a eu le frère, ouais. Je sais pas. Ah, le frère, ouais. C'est rare pour essayer d'avancer. Regarde, on va encore en vie. J'ai les nausées. Ah oui, attention. Ah, excellent, on peut les démarquer. On dirait qu'elle est pognée dans l'air. C'est dur d'avoir un ou deux oh! Les câbles étaient sceptiques, moi, tu sais. Ah, ça prend un grand coup, mon gars. Un grand coup. C'est une manœuvre, ça, qu'on vient de voir, là. Ouais, c'est juste que tu sens. C'est fini. Ouais, mais elle est rentrée dans l'autre, mais l'autre, c'est passé. Comme toi, tu dois te rentrer dans la police. Ouais, mais la police, c'est dans tout. Ah, t'avais-tu d'autres jokes de nous raconter hier? Alors que c'était toujours bien rempli de... Ouais, on est Ah, ok, on va attendre. des fois, c'est salé. Ah, ben, il y en a un qui prenait pas bien, ouais. T'en veux-tu une pite? Ouais, vas-y. Elle pas beaucoup. Très au sérieux. Joanie, ouais, c'est vrai, on y a pas parlé avant aujourd'hui. Salut. T'as amené toutes tes filles avec toi?